Ja, no. On our first date, you can be the hero and I can be a sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. Yeah, we're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you, we're the perfect two. You can be the prince and I can be a princess. You can be the sweet tooth, I can be the dentist. You can be the shoes and I can be the laces. You can be the heart that I spill on the pages. You can be the vodka and I can be the chaser. You can be the pencil and I can be the paper. You can be as cold as the winter weather, but I don't care as long as we're together. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see. Maja, ti si mi ful všeč. A že da ti malo punca? Ja, lahko. You're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. A ja, ej Maja, kako pa, kaj z unim tipom? Kaj sta šla prejšnjič ven, ali neki? Ja, bom deloma kaj povej, čakaj. A misliš Lukaša? Ja, Lukaja. No. You know that I'll never doubt you, and you know that I think about you, and you know I can't live without you. No. Ej, kje narobe s tem, tam ti, ampak meni zdaj je ful slabo rata, pač res. Mislim, redno? Oh, fuck, je. A se ti vrti? Oj, a se ti vrti? Čakaj, s tem bom. A že red, Maja? Sem ne slišala. Sam ne recimo, si videl. Kako je bilo? Oh, fuck. Boga. Maja? Ej, Maja, si v redu? Ja, pač samo drugala sem. Dej no, ej, ne deli se pred mano. Kaj je narobe? Pač sam slabo mi zadnji čas je dosta, ne, pač nič tazga, ne. A s kaj ta zveza? Ja, ne vem, pač sam fora je, da te tako že to je 2 meseca, tako pač sam slabo mi je fura, ne. Pač tako... okej. Zelo kot, saj veš kva? Ja, pač sva že, ampak ne vem, če... Ne vem, če je to... Maja! Ej! Kaj je s tabo, no? Daj ti še vsaj, ne vem, preveri to. Test nosečnosti pa to. Okej, bom naredila. Ne vem, koliko časa že nisem imela mestre. Ja, to je tako... Sem rekla 2 meseca, no. Okej, bom naredila, okej. Daj peti malo leže. Peti leže. Oh, fuck. Fuck. Ti se ja, prosim, javste. Ej, Luka, dej, resno, nujno si mora dobiti, pač resno, nujno. Okej, čau. Maja, povej, kaj je narobe? Luka, srečal sem. Čakaj, ti to resno? Ja, kva misliš, da se zmišljujem, kva?
Lej, Maja, ampak samo jaz tega ne bom. Kaj je stavo, no? What the fuck, Luka? Kaj je stavo, no? In a storm without you. Kaj pa on kliče? Prosim. Ne, zakaj? Pa kva mi zdajle kličeš? Po vsem tem času? Ja ne, zakaj bi dala še eno šanso? Lej, sorry, ne moram, Luka. Lej, čau. Shit, kva ne zdaj tim, jo. Ne, dej bom poklicala Laro, mogoče ona ve. Ja? Čjo, Maja? Kaj je narobe? Kaj je res? Oh, shit. Ja, ne vem. Daj mi še eno priložnost, boš pa videla. Pač pa bo, a ne, pač se oče tvojega otroka. Probita nekaj cajta, boš pa pol videla. No, daj se nekaj, čau. Kdo je? Luka je tukaj. Pridem pred, samo malo počak. Kjer not prid? Lej, Maja, rad bi se ti upravičil, pač, ker sem nazadnje tako odreagiral, ker mi cesti. Lej, vem, vem, da mi je zapravo. In zdaj sem razmišljal in bi bil rad s tabo in zapravo. Sam Luka, zakva zdaj, po tokem dolgem času, zakva, Luka? Lej, ustrašil sem se in sem pač rado nekaj cajta, da sem razmišljal. Zdaj sem pač dognal do tega, da je to tudi moja odgovornost in hočem biti s tabo. Ja, ok, no, lahko probam, lahko. Merrily we fall out of line, I'd fall anywhere.